Thongkebra isi ingdeng dok muka krasing jak lamalong karbi lamet amai kibi ponji aphan second nijugiti meeting kepa dopon. Non birtang tonpen arjuponik senang dok muka krasing jak lamalong karbi lamet amai pi kibi ponji aphan second nijugiti meeting kepa dopon. Lapen labang so amai long cepahim pupon man peng kedo raju tiso ke AC chairman si cepahim pupon lo. Maya long ka ceparai pon ke non ke wangji ekber ingkoi ratroksi ning kansuri ingkoi ke thom karbi lamet amai pi ke pa dupon ji lake dok mukak rasing jak lamalong si pedopon po. Lapen karbi lamet amai mati tirika mamaya long kedo asan chomtin lapen arpu kedo atum anta methang asai ka ceklem rep ji aphanta mai along cethan chimung cepare pot. Foloni penang kilobertan drubabe news tech report pen news Ardom itum dak non kiwangji deng thongkebra si darbi lamet MIP ingkane se MIP dak lok mukalong peduji fansi tenglo la pendak kiri kama mai sap itum seng tenglo sap itum non ke kleng kedam ye buta pa ting sing wai kon momlo la si ini dak rasinjak lam lo mat itum deng hini kiri kama mai ditum pedopon lo sedak ke ditum ke claim kedam lah hari review meeting alam thepcha sing wai lo ko an claim ma tum bilang ma sidon ditum lah construction part endel kunana si kinji ma dining hall kunana si doji ma na pena ko ala exhibition site kunaji ma ditum reception committee kon office kunat si kinji ma kenceng lo pen sub committee tin atum stame anjom tin atum stame ko somson nang deng si claim nangji ma ba ko an claim lo ma claim tang lo ma kenon ke wangji PPC penap pen ke claim tu nangji ma la helam thi cha ni tum sing wai lo pen so mai long bang ini tum dak Sri kama mai presiden lo karbiang lo termas council chairman ke hai duty su orang ni mat sinang jetom lo orang ni si meeting preside kon lo sorry kon lo jadi tum ke wai non pejut det pen itu non son si jekat song deng lo na pen kun itu misi lama ke non puthot aku la son ka ke claim ke dam ka sing wai kon ji bangke mun ke bang ji tarik bar mau berbar ani itu nah buat snare di pun ani nanti bok bom lo pasti la reclaim kon jadi benar mai itu kan